Жизни, о его работе. Аԥсны жәлар рпоет, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, Аԥсны ажурналистика ауасхыршьҭаҵаҩ Дырмит Гәлиа диижьҭеи 157 шықәса ҵит. Арккаҩы инапы злакыз ахырхарҭақәа рацәан: аетнографиа, аҭоурых, акультура, аҟазара уҳәа аԥсуа милаҭ злабеиаз зегьы рыҭҵаара иҽазикуан. Иалкаау иусумҭақәа иреиуоуп Маҷавариани иареи еиқәдыршәаз аԥсуа ҩыра, анаҩс раԥхьатәи ажәабжь, атәым жәҩан аҵаҟа. Иара иаԥшьгарала иҭыжьын ԥсышәала ицәажәоз раԥхьатәи агазеҭ «Аԥсны» актәи аномер. Уи адагьы арҵаҩратә усура мҩаԥигон. Аус ахьиуаз асеминариаҿы Дырмит Гәлиа иаԥшьигеит атеатртә драматә кружок «Шарԥыиаҵәа». Иара инапы иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала аҭҵааратә усумҭақәа. Есышықәса ари атәы рыцхә азгәарҭоит Аԥсны акультуреи аҭҵаарадырреи рхаҭарнакцәа. Сынтәагьы ауаажәлар еизеит Дырмит Гәлиа ибаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵарц. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҟны есышықәса жәабран 21 азы аиԥыларақәеи ахәылԥазқәеи еиҿыркаауеит. Сынтәа аусмҩаԥгатә апандемиа иахҟьаны даҽа ҟазшьак аиузаргьы, аҵакы ацәымӡит. Ари амш ҩбангьы иныҳәоуп, избан акәзар, ишыжәдыруа, 1989 шықәса рзы ЮНЕСКО иаднакылаз аӡбамҭала иахьа ахатәы бызшәа жәларбжьаратәи амш акәны ирылаҳәоуп, адунеи атәылақәа зегьы иазгәарҭоит. Ҳәарада, Аԥсынгьы уи традицианы ишьақәгылап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа иԥсҭазаареи, ирҿиаратә мҩеи, иуаажәларратә усуреи, ирҵаҩратә усуреи, ишьаҿа ахьынеихигалакгьы раԥхьатәи ашьаҿа ҟазҵоз иара иакәын. Иахьакәзаалакгьы аԥсуа журналистика ауасхыр азышьҭарҵараҿы акәзааит, зехьынџьара иара иакәын. Ари, ҳәарада, доуҳатә хыбаҩ иакәны даанхоит ашәышықәсақәа еиҵагылоу абиԥарақәа рзы еснагь иара ихьӡ ҿырԥшыганы иҟазаап. Ҳара иаҳуалуп, аиҵбацәагьы аиҳабацәагьы иахьагьы аринахысгьы иара зуасхыр шьҭеиҵаз, иԥшьоу аус, ахатәы бызшәа иадҳәалоу зегьы арҿиара, амырӡра, аихаҳара, еиҵагылоу абиԥарақәа абри ала, абарҭ атрадициақәа рыла рааӡара. 1967 шықәсазы раԥхьаӡа акәны иаԥшьган Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа. Уи иалауреатхахьеит хыԥхьаӡара рацәала аҟазареи алитературеи архитектуреи рҟны зҽалызкаахьаз ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы апоетцәа Анатоли Лагәлаа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Мушьни Лашәриа. Аурысқәа Пушкин изыҳәан ирҳәоит, Пушкин — это наше всё ҳәа. Абырзенцәа уразҵаар, Гомер ида Бырзентәыла ухахьы излааугои ҳәа. Ҳара аԥсуаа ҳнысымҩаҿы Дырмит Гәлиа убас ауп ишихәаԥштәу, ихәшьатәу. Дангыла инаркны, лассы иуаажәлар дрылаҵәеит, ихьӡ-иԥша шьҭыҵит, ибаҩхатәра дуи, иҩымҭа ҟаимаҭқәеи, ихәыцра ҵаулақәеи ирыбзоураны. Абас Аԥсны аҭоурых здыруа, абас уи ажәытә-аҿатә алацәажәара зылшо, иахьа Кавказ зегьы, Аԥсны акәым, Кавказ зегьы аҿы аӡәгьы дыҟаӡам иҳәон академик Марр 1913 шықәса азыҳәан Дырмит Гәлиа изкны. Иахьа ҳмилаҭ литература Дырмит Гәлиа ихаан аасҭа, ҳәарада, акыр ԥхьаҟа ицахьеит. Акыр ԥхьаҟа ицахьеит ажәабжь ажанр, ажәеинраала ажанр, егьи ароман ажанр. Аха ҳпоезиа аҿиара амҩаҿы уасхырс иҟоу Дырмит Гәлиа иажәеинраала, ипоезиатә лагамҭа ауп. Егьи ҳажәабжьқәа, ҳповестқәа рыртәашьаҿгьы, ҳәарада, ҿырԥштәуп, уасхыруп атәым жәҩан аҵаҟа. Убас ароманқәа, аепикатә ҩымҭақәа рҿы Камаҷыҷ, ари баҟоуп, са исыздырам. ҳаԥсуа ԥсҭазаара иазку рахьтә абри Камаҷыҷ иаԥызго, уи анарха иахьагьы уаҵәгьы ишамац иамазаауеит. Дарбанызаалакгьы аԥсуа изыҳәа гәадуроуп Дырмит Гәлиа ихьӡ анҳаҳауа, иҩымҭақәа ҳанрыԥхьо, уи ахааназы иҳациуеит, иҳацԥсуеит. Убыс еиԥш, Анцәа иҳәаат, Дырмит Гәлиа ипоезиа, ирҿиара ҳшьа иаланы, ҳда иаланы ҳахьыҟазаалакгьы ҳамыртәо, ҳамыргыло, мцаны иҳацраны абас ианыҟалоуп ҳара насыԥ ҳаманы аԥсуа жәлар ҳаныҟоу. Уажәы сышәзаԥхьар сҭахуп Дырмит Гәлиа изкны изыҩхьаз жәеинраалак. Ажәҩан дуӡӡа шанханы, адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан, аурҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә рҵысуан, аӡә иԥсы зегь раӡаны, уск иахҭниҵеит, ҳаиқәирхон, арахь хаҭала дхәыҷӡаны, амшын дуӡӡа еиԥш дыцәқәырԥон. Аԥсуаа рдоуҳа амч анарха, ирымаз амчхара, аҩыра шрымамызгьы, убри даанагеит убри еиԥш ауаҩы, наҟ-наҟ амра шәахәа нкылԥхо еиԥш аԥсуа жәлар еиқәырханы иахьа уажәраанӡа иаазго Дырмит ихыԥшоуп. Дырмит зегь рхырцхырҭаҿ дгылан. Иара усҟан далагар акәын, иара идырит убри аҩыза аҭагылазаашьа, убри аҩыза иара Анцәа ишидиҵаз. Шәышықәса рыҩныҵҟала убранӡа аҽышьҭнахит аԥсуа литература. Ҳара аамҭа кьаҿ змоу жәларык раҳасабала, рацәак аамҭа аҭагылазаашьа змам, аиашаз иара имшьҭа, иара имшра рыманы иааит, еиҵагылеит ашәҟәыҩҩцәа дуқәа. Абаҩхатәра змаз ауаа цәырҵуан, аха аҩыра аныҟамлалак, убригьы акагьы иаԥсаӡамкәа, хәыҷы-хәыҷла ирхашҭуа ишыҟалоз идыруан иара. Убри аҟынтә аҩыра аҟалара ҳара ҳзы ҽаԥарак акәымкәа, акырӡа еиҳаны ҳара адунеитә цивилизациа ҳазааигәазтәу акы акәны иҟан. Ахәыҷӡақәа инадыркны ҳара убриаҟара дхагаланы дҳамазароуп, ҳара ҳлитература, ҳара ҳкультура иара ишхаигалаз еиԥш. Абызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа аныԥшуеит ҳара ҳлитературагьы, аха абаҩхатәра змоу ахәыҷқәа гылоит. Иҟоуп дара иахьабалакгьы ҳаԥсабара ахаҭа убас иҟоуп, урҭ рҩызцәа хәыҷқәа мирада ԥсыхәа ыҟаӡам. Убри аҟынтә, акызаҵәык сара исҭаху, иахьынӡаҳалшо Дырмит дышрыхылаԥшуаз еиԥш, абарҭ ахәыҷқәа рхылаԥшра ҳара иҳалшартә. Дырмит Гәлиа иира амш иазку аиԥылара рхы аладырхәит иқәыԥшу абиԥара иаҵанакуа апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи. Урҭ иӡырыргаз рхатә жәеинраалақәа реиԥш ирыԥхьеит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы анырра рызҭаз Дырмит Гәлиа ицәаҳәақәа. Иҿыхеит адәқәа, иҿыхеит аԥсҭа, иҿыхеит ауаа, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, уара ианбыкәу уанҿыхауа? Ажәларқәа ԥхьаҟа ицоит, рбызшәала аҵара рҵоит, шьаҭамырӡгас уи ҟарҵоит, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, ианбыкәу уара ус уаныҟалауа? Ԥшь-цәаҳәакны ииҳәаз, иара ихаҭарагьы иԥсҭазаара зегьы аазырԥшуа цәаҳәақәоуп. Ибзазара зегьы џьабаала илеиуеит, аха илшаз ҳәа акгьы ибаӡом. Уеизгьы сааԥсеит ҳәа дымтәаӡеит, дышнеиц днеиуеит, гәкаҳара ҟаиҵаӡом. Ари, хымԥада, Дырмит Гәлиа иоуп. Схатәы жәеинраалак сышәзаԥхьоит, убригьы иара схаҭа сгәы иахьнашьуазаргьы, уигьы Дырмит Гәлиа ибзоуроуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иҟаҳҵалак, иҳарҿиалак аԥсуа бызшәала, аԥсуа литератураҿы уи зылшо Дырмит Гәлиа иоуп, ҳара ҳала, анаҩстәи абиԥарақәа рыла. Сгәеисра угарақәа рҿы абжьы саҳауеит, сыблақәа ушьхақәа ирықәыԥсоуп ишкәакәаӡа. Сахьцалакгьы сразҟы уара уҿы исыԥшаауеит, хәыҷҵас снапқәагьы уқәсыршоит сԥагьаӡа. Ԥсык еицаҳхоуп сҳәарым, сыԥсы ухоуп, сгәы ҭынчӡам, сузхәыцуеит, улакәыз. Мраҵас улаԥхашьа анысҵауа иахьоуп, ааԥынгьы уқәыԥсо, аӡаӡа сара сакәыз. Схы иадысҵарц сҭахуп ухьаақәа еизганы, угәалаҟара сылахь ианызааит ианымҵуа. Сыԥсадгьыл, уччаԥшьқәа зегьы ԥшааны, уныҳәа ԥхьыӡ иаласҵоит, ахаан иуцәымҵуа. Дырмит Гәлиа ԥшьышықәса анихыҵуаз иҭаацәа рқыҭа гәакьа Уарча ныжьны Ҭырқәтәылаҟа ицар акәхоит. Аамҭак анҵы Гәлиаа рҭаацәа маӡала ахынҳәра рылшоит, нхара ҳәа ицоит Аӡҩыбжьа ақыҭахь. Дырмит Гәлиа аԥсуа бызшәа гәыхьас иманы, амҩа данықәла аамҭазы, ԥсышәала ҽаҳәакгьы ҩны иҳамаӡамызт, зегьы ирдыруа убри ауп. Иахьа абиблиотекақәа зырҭо аҟара ԥсышәала ашәҟәқәа ҳамоуп, ажурналқәа, агазеҭқәа ыҟоуп иҭыжьны. Аха иазхоума, иазхаӡом. Иаҳагьы иацҳҵароуп, иаҳагьы иацҳҵароуп. Насгьы Дырмит Гәлиа шықәсык ала знык игәаларшәар акәӡам. Иахьынӡаҳалшо даҳгәалашәароуп, ҳхәыҷқәа дыргәаладҳаршәароуп. Аԥсны мацара акәӡам, аԥсуаа ахьынхауа, атәым жәҩан аҵаҟа иахьынхауа атәылақәа зегь рыҟны. Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иҩны амузеи аус ауеит 40 шықәса инареиҳаны. Аибашьраан аҩны рҳәын, хра злаз, ахьи араӡны ирылхыз Дмитри Гәлиа иҳамҭақәа ырӡын. Аха еиқәханы иҟоуп иара инапынҵамҭақәа, ишәҟәқәа, идоуҳатә мазара. Амузеи анаадыртуаз ауадақәа зегьы аекспозициақәа рзы еиҭакын, аха ашәҟәыҩҩы иуада мемориалтә уаданы ԥсахрада иҟоуп. Имҩахыҵуа зегьы ирныруеит араҟа иҩноу амч ӷәӷәа. Арҭ ауадақәа рҿы еизгоуп Дырмит Гәлиа иқәыԥшра аамҭазы иҭиҵаз, иҭәымҭазы иҭижьыз ашәҟәқәа, иеиҭагамҭақәа. Агалереиаҿы еизгоуп ашәҟәыҩҩы сасра изаауаз, еицырдыруа аҳәаанырцәтәи иҩызцәа ианаршьоз аҳамҭақәа уҳәа ганрацәала даазырԥшуа амаҭәахәқәа. Даҽаӡәы ибаҩхатәра еигәырӷьоз иакәын. Убри аҟнытә дарбан поетзаалак, нас иара дшаԥхьагылаҩыз ала, иара иеиҵбацәа иааиҵагылаз зегьы, ҿыцк рҩыр, зегь раԥхьаӡа иааны абра иара икабинет аҿы изаԥхьон. Уи иара ианигәаԥхалак, иара изы ныҳәан. Иҟоуп убас еиԥш епизодк, иҷкәын еиҭеиҳәоит ишәҟәаҿы, Алықьса Лашәриа апоет Ақәрахьымӡа, поет дуун, нас дышқәыԥшӡаз дыԥсит акәымзар, раԥхьа дааины иажәеинраала данаԥхьа, Дырмит Гәлиа цәгьала игәаԥхеит. Убриаҟара игәаԥхеит, аҩны ачаижәра нас уааи ҳәа иарҳәан, аҩны акрыфара дахьнеиз, иҳәеит, абас инапқәа ихьышьуан дгәырӷьаҵәа, иҟои, пап, узеигәырӷьо аниҳәа, иахьа поет дук диит, иҳәеит, ишәаҳауоу, убриаҟара деигәырӷьаны. Сара еиҭасҳәоит, даҽаӡәы ибаҩхатәра аигәырӷьара уигьы ибаҩхатәроуп. Дырмит Гәлиа ибаҩхатәрақәа зегьы ирылаз инаҷыдангьы абри аидкыларатә абаҩхатәра иман, аиҿкааратә баҩхатәрагьы иман. Убриоуп абри абриаҟара зилшаз. 17 шықәса зхыҵуаз Дырмит Гәлиа иаб дыԥсит, иан дыԥсит, ианду дыԥсит, иашьеи иаҳәшьеи иара иеиҵбацәаз иара иааӡатәны инапы ианхалеит. Шәазхәыц, закә ҭакԥхықәра имоу, убарҭ зегьы-зегьы ауаҩ ду зықәрахь инеихьоу ауаҩгьы даара игәы имнаҟьоит ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа. Аха Дырмит Гәлиа убри ашықәсан Мачавариани дицырхырааны алфавит ҭижьуеит анбан, шәара шәазхәыц, изакәы хаҭароу ари, изакә мчу, ҩныҵҟатәи мчу ԥхьаҟа дызгоз абри ауаҩ. Абри аҩны аҭагылазаашьа даара иԥсыҽханы иҟоуп, аҭагылазаашьа даара ибааԥсуп, уахьахәаԥшуа, нас ауаҩы игәы ҵәыуартә еиԥш иҟоуп. Ҳара ара игәаӷьны 20-ҩык, 25-ҩык аекспозициатә залқәа рахь иаҳзыҩнаҵаӡом, избан акәзар, ҳацәшәоит аиҭарҿыцра мацара акәымкәа, иара иааидкыланы, зынӡа даҽакала ари ареставрациа ззутәу аҩны убриоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы иахьа апроблема дуны иҟоу. Убри, избан акәзар, уи аныҟаҳамҵа, ԥыҭрак ашьҭахь ари аҩны ииасыр ҟалоит. Ари аҩны ииасыр, ҳара баҟа дуӡӡак ҳцәыӡуеит, баҟа дуӡӡакгьы акәӡам, зегь иреиҳау. Абри аҩны ииашаҵәҟьаны хәышҭааран. Ари хәышҭаароуп иахьагьы, ҳәарада. Абри ахәышҭаара еснагь ашәқәа ҟьаҟьаӡа иаартын. Анкьатәи акәымкәа, амузеиқәа даҽакалагьы рызнеира иалагеит. Убри ҳара иаҳҭахуп, мышкызны абра ирзыҟаҵозар ареставрациа, абри ҳаамҭа иашьашәаланы аҿар аинтерес ркыртә еиԥш, аҭҵаарадырра аганахьала Дырмит Гәлиа убриаҟара иҭуҵааша иԥсҭазаара, инысымҩа, ирҿиараҿы убриаҟара ирацәоуп. Аԥсны аҭоурых 1925 шықәса рзыҳәан иара ииҩыз, убри иахырҟьаны ақырҭцәа ахьиҿагылаз, аԥсуааша, аԥсуааша акыр цәымҳа, ари раԥхьаӡагьы изҳәаз Дырмит Гәлиа иоуп, раԥхьаӡа изгәаӷьыз абас еиԥш аҩра. Убри аниҩ ашьҭахь иара ихҭигаз абри ашәҟәы, иара аекспозициаҿы иҳамоу, ицәырганы иҳамоу ашәҟәы ахаҭа екземпляр ауразыра ацәа хыҵны иҟоуп. Аҿыцгьы ыҟоуп, нас, еибгоу, аха избан убри, избан акәзар, иԥҳа убыс лҳәеит, иԥҳа ара директорс дыҟамызт, нас инеиҿыркаауазгьы далахәымызт, ус лҳәеит, абри сҭахуп, избан акәзар, саб даныԥсуаз ихчы иаҵаз абри ашәҟәоуп, лҳәеит. 86 шықәса зхыҵуаз, нас, аҭаҳмада иԥсымҭазы ииҳәаз ҩажәак роуп. Аибашьраҿы хабарда ибжьаӡыз иҷкәын Володиа ихьӡ иҳәеит, абри ашәҟәы сыҭ ҳәа дызцәажәаӡомызт, абас инапы ирыххан, иԥҳәыс инаган ихчы иаҵхны илыркит, абри шикыз игәы иқәҵан дыԥсит, убриаҟара ихҭнагахьан абри ашәҟәы. Ара аус анууа, ара, нас, шьыжьи хәылбыҽхеи иара уаназхәыцуа, зынӡа даҽакала уизхәыцуеит уи ауаҩ. Сара абыржәы апроект саҿуп, исалам шәҟәқәа сырҿуп хаҭала. Абри асалам шәҟәқәа, иҭаацәаратә асалам шәҟәқәа. Абри иҭаацәаратә шәҟәқәа санрыԥхьо, шәара шәазхәыц, ихашәҵа, санҵәуогьы ыҟоуп. Избан акәзар, убраҟа дааԥшуеит убасҟак иҟәымшәышәу аб. Убас абзиабара змоу, убас атакт рымҳәо ауаҩы, ауаҩы ламыс, ихәыҷқәагьы ирылаиааӡоз убри аламыс, аха абриаҟара дыԥшқоуп, убриаҟара зегьы хьаас имоуп. Ахылԥа ухаҵа ахьҭа улалоит инаркны, иҟам акгьы ыҟаӡам урҭ ашәҟәқәа рҿы. Убри убоит абзиабара дуӡӡа иҵауло. Абзиабара убри ихәыҷқәа, иҭаацәа, иԥшәмаԥҳәыс, иан, иаб, иашьа, иаҳәшьа инархыганы ажәлар зегьы-зегьы рахь ииасуан абри абзиабара. Еилышәкаауоу, абри абзиабароуп сара сгәанала излеибарку иара ихаҭара зегьы. Абри абзиабароуп абриаҟарагьы илзыршаз. Избан акәзар, зыжәлар инагӡаны бзиа изымбо уаҩы ариаҟара аҟаҵара ижәлар рзыҳәан дунеихаан илшаӡом. Дырмит Гәлиа ҳтәыла иазынижьыз адоуҳатә беиара ԥхьаҟа еихаҳатәуп, изыцҵатәу аусқәа, еиҭаҭыжьтәу ашәҟәқәа, иҭҵаатәу аусумҭақәа рацәоуп. Шәышықәса инареиҳаны зхыҵуа апоет иҩны амузеи ахыбра иагәылаҵәахуп имаҷымкәа аартра иазыԥшу амаӡақәа, аԥсуара ныҟәызго, изыхьчо, збызшәеи зкультуреи иахаҵгыло ыҟанаҵ, ицәаӡом ари ахәышҭаара зырлашо амца. Асҭанда Оҭырԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.